mi tètè la kórí ọlọ́lá máa pè ẹ̀rọ níṣẹ́. Ẹ̀dá mi tètè la kẹ́dá ọlọ́lá máa pè ẹ̀rọ níṣẹ́. Orí mi máa sùn, ẹ̀dá mi máa tògbé, pín mi máa falala, mi ò fẹ́ ṣe lálálà kàkà kọ́wọ́ ọmọ aráyé máa kà mí fi kádàrá mi làkàlàkà. Ọlọ́mọ àjíkí jẹ́ kí n wọ́n níwọ̀n nítumọ̀ nímọ̀, má jẹun gógógó káyé mọ̀ mí káàkiri àgbálá ayé kí n ládùn lóyin mọ́mọ́ ọlọ́mọ àjígẹ̀. Orí mi jà fún mi, ẹ̀dá mi jà fún mi, má jẹ́ kí n jàjàjà kọ́ máa ráyé já mi nípa tẹ̀sán mi jàjáde àpẹ̀rẹ̀ kí n kígbe gbà mí ní gbàngbà. Orí wá fìrè fare gbogbo wá bá mi, má jẹun kùkùkù tògótògó lógo jùlọ, má jẹ fìrè tire gbogbo rántire gbogbo re gbogbo wá filé mi ṣe bùgbé. Mo tí mo forí balẹ̀ fọlórí àyàn pín àyàn mọ́ onímọ̀ràn tí ó dán mọ́nàmọ́ lójú ó dọ̀ dànù. Orí wá fi mí hàn jẹ́ kọ́ máa ráyé dá mi mọ̀. Mo fẹ́ lówó lọ́wọ́ bíi bọ̀rọ̀ kìíní tí tẹ̀rù tọmọ ń wárí fún. Mo fẹ́ làlàlà bí ẹlẹ́wù ẹ̀tù tásìrì òtún kí n má fò tútù fi gbèsè ló gbà. Orí má jẹ̀ǹjẹ̀ bí aṣẹ̀dá má jẹ̀ǹjẹ̀ kóró ká ṣèbàjẹ́ bá lè jẹyàn wọn níṣu. Àtẹ̀fún dí afọ́kànlénírínwó irúmọlẹ̀ àtẹ̀fún ẹyin orí awo orí dí afórí lọ sóde àpérè. Ẹ̀bùrí nìkan ló sì hàn. Orí gbóná jòrìṣà lọ nígbòrí ńlá ni orí gbani kí lòrìṣà ń wò. Orí bá mi gbẹ́rù mi, má jẹ́ kí n dẹrù fẹ́lẹ́rù wá sọ mí dẹrù jẹ̀jẹ̀ ní gbogbo lẹ̀kílẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ lójú abínú ẹni. Orí mo fẹ́ ṣòwò, mo fẹ́ lówó lọ́wọ́ kí n bóde pàdé ní kọ̀rọ̀ ní gbàgede àwọn lọ́rọ̀. Orí mo fẹ́ kọ́lé àkọ́gbé, mo fẹ́ kọ́lé àkọrìn kí n má rárìn rádẹ́ni ìranù lójú ọmọ aráyé. Mi ò fẹ́ gbé wuri ṣàgbèrè kí n tó dó lórí, mi fẹ́ jalè jálé kí tó dó olúwa sọ mí jẹni gíga tó dà lága tí ó ṣègbéraga o. Orí mo fẹ́ láya dúmáradán tó lẹ́dọ̀ lọ́rùn tó ṣẹ̀kẹ́ jọ̀bọ̀jọ̀bọ̀ bí ẹ̀fọ́ etídùn àgùn taṣọ lò tó mọ́ lóló. Orí mi lọ́bọ̀ tí ó yàn jújú gbogbo àwọn ẹlẹgbẹ́ lọ́jọ́jọ́jọ́. Orí má jẹ́ kí ṣubú, jẹ́ kí n ṣe dédé lòbú kí gbogbo ọ̀tá fi sùúrù mi níbi tí mo ti ń gbéṣu kanú kọ́ balẹ̀ jẹ́ ẹran oníṣu, jẹ́ kí n ṣe dédé lòbú ẹlẹ́bùrú. Orí má jẹ́ bẹ́kú sùn, má jẹ́ bẹ́kú òṣì má jẹ́ ó jẹ́ tèmi àbámọ̀ di gbóréré. Délé ayé jèrè ṣe rere kí n fèrè jẹ̀kọ́, má jẹ́ kí n dẹni ẹ̀kọ́ ní kọ̀kọ̀ ní gbangba. Fire gbogbo tolóore mi jíbùkún aláàánú mi kó má rí dààmú fire gbogbo wa mi rí. Orí jẹ́ kórí yọ mí, má jẹ́ kó máa ráyé yọ̀ mí kí n bá lè fi tayọ̀tayọ̀ ṣàjọyọ̀ lọ́jọ́ ayọ̀. Orí sọ mí dà pátápàrọ̀ ọkùnrin ogun tí ó lágùn lójú ogun nítorí ogun kílẹ̀ rẹ̀ abalẹ̀ gún bí takọ̀gùn tí kì í ṣàgùn má níyè. Orí mi àsùnjí ọgbọ́n olóbì àyànrè igba irúmọlẹ̀ kàṣà ìrípa orí pàbí ó yàn pèrègèdè ariwo sọ lọ́dọ̀ àṣẹ̀dá. Orí dọba gbogbo wọn láàrin gbùngbùn, orí làyàn mọ́ pẹ̀lẹ́kùtù ọ̀tá orí pọ̀ pèrègèdè wọn borí fi gagbága jùlọ. Orí dórí ìṣàsíta àjàlámọ̀ fìnàfìnà, orí dá fàdí rọ̀kìrọ̀kì, orí dá màkàsí ó ń tanná sílé ayé ọmọ aráyé ń bọ̀wọ́ níbùgbé wọn, orí là bá bọ̀. Orí ọ̀ka ni mo jẹ́ fọ́ká lójú kan, má jẹ́ sọ́nà ní kí n tó rọwọ́ mu lọ sẹ́nu. Àìrìn péjò ní jọ́mẹ́jò níyà, orí má dà mí dá bùkátà mi mo bẹ̀bẹ̀. Sọ́yàn bàbá aṣọ àlárí bàbá ẹ̀wù, orí ní gbeni tá a fi dádé owó ìpín ní gbeni tá a fi wéjì gbàrà ẹlẹ́kẹ̀. Olórí lọ ní rìṣà láàrin lọ́balọ́ba, orí tó dádé inú agogo dẹni ti wá, ọrùn tó wéjì gbàrà lẹ̀kẹ̀ inú agogo dẹni ti wá. Orí mi jà fún mo rí agbe ní jàfágbé, orí àlùkò ní jàfálùkò, orí ọ̀kín ló mú jọba láàrin ẹyẹkẹ́yẹ, orí kìnìún ló mú jọba láàrin ọ̀rùn tó lò má sàjà aṣọ ọba ti ń tanná yanranyanran. Orí mi wo bire gbé mi díẹ̀, dá mi wo bire sì mí dè, jẹ́ ká láàánú wá mi rí, má jẹ́ kí n dẹni àrìnù kí n tó dẹni àwárí. Má jẹ́ kí n kú tògótògó kí n rọ́gọlù ẹ̀yìn onígbìyànjú láṣẹ dáwà wá dé gbìyànjú mi ládé ní dédédédédé iyebíye. Orí ẹni làjí kí orí ẹni làjí jẹ́ orí làbá bàbá fòrìṣà sílẹ̀ nígbà tí kú pa ni kí lòrìṣà ń wò. Orí jẹ́ kí n rórí mi sìn kí n má sin kọ́kọ́rọ́ ní kọ́kọ́rọ́ kú àṣeyè lálápọ̀ ń ṣepo, jẹ́ kí n ṣàṣeyege káàkiri àgbáńlá ayé. Ilẹ̀ já fi ń labú orí làkùkọ dìé fi rúgbe lórí káàkiri àgbáńlá ayé. Orí mi jà fún mi, orí mi tètè làkórí ọlọ́lá má pè mí rán níṣẹ́. Èmi ló kàn láti gbégbá ọpẹ́ ọláyé. Èmi ló kàn láti ṣe ohun tẹ́gbẹ́ mi ṣe. Èmi ló kàn láti fi fún Jésù. Ẹ wá bá mi yọ̀. Èmi ló kàn. Èmi ló kàn láti gbégbá ọpẹ́ ọláyé. Èmi ló kàn láti ṣe ohun tẹ́gbẹ́ mi ṣe. Èmi ló kàn láti fi fún Jésù. Ẹ wá bá mi yọ̀. Èmi ló kàn.